Kolm minutit lisaks, palun. Aitäh, lugupeetud asespiiker, head kolleegid. Minister ennem tegisin sellise kergelt haavunud näo ja ütles, et mõistab, et opositsioon tahab teha obstruktsiooni, aga ärge nüüd missiooni asjadele tehke obstruktsiooni. No, ma ei mõista. Ma pean ausalt tunnistama, et mind selline seisukoha irriteerib. Aga miks mitte siis? Või, et meil on üle 30 otsuse eelnõu, mille meie fraktsioon on teinud, on sellel istungjärgul sisse annud. Need ei ole isegi komisjonidesse jõudnud, kuigi 7 nädalat on täis saanud, rääkimata siia saali jõudmisest. Et seisavad meie OE-d, mis on täpselt samamoodi olulised tähtsad. Eesti rahvusliku jõukuse seisukohalt näiteks on seal mõned eelnõud, mis on väga olulised, seisavad, kedagi ei huvita. Ja siis on mingid kaitseministeeriumi eelnõud, mille kohta öeldakse, et avat nende lärgi nüüd palun küll siin venitage, et meil on siin vaja tähtsaid asju ajada. Et vabandust, valitsuse asjad ei ole tähtsamad kui opositsiooni asjad. Vähemalt ei tohiks olla ja ma protesteerin sellise mõtteviisi vastu. Nüüd, ütleme siis läbiv teema nende praeguse 9 eelnõu puhul, mis meil siin eile ja täna liiguvad, on ikkagi vajadus sisuline arutelu avada. Ja me nägime, kuidas selle sisulise arutelu avamise katse kohe sai vastu lause. Jürgen Ligi teatas meile siin, et on asju, mille üle lihtsalt ei arutata. Universumi direktor andis meile korralduse ja olgu meile nüüd siis see kõigile teada. Ja sinna juurde käib mingisugune aksiomaatiline hoiak, et küsida ei tohi, arutada ei tohi, kursimuutust kuidagigi kontemplateerida ei tohi, sellepärast, et nii on. Me oleme käinud 20 aastat missioonidel, seal samas Liibanonis, ma arvan, et me oleme ka umbes 20 aastat istunud, võibolla natuke isegi kauem, võibolla praegu peast ei tea, aga see on üks vanimaid missioone, mis meil on Liibanoni missioon. Ja ammu ennem, kui me Afganistani läksime ja ammu seal demokraatiat eksportima ja ammu ennem, kui me läksime Iraaki Masjevits relvi leidma ja olime me juba Liibanonis rahu tagamas. See on ju näha täiesti selgelt, et selle missiooni nii-öelda algne mõte on muteerunud, meie enda tegevused seal on ammu muutunud ja nüüd istub seal lihtsalt üks luuraja, kes hoiab Eesti lippu ja ehitab võrgustiku. Umbes sama raha eest, mille eest saaks Metsküla kooli pidada. Okei, ma ei saa öelda, et üks on tähtsam kui teine tegevus, aga kui siin ennem oli juttu, Meelis Kiir rääkis sellest, kuidas inseneri mõtlemisega ta läheb, et see nii-öelda kasutegur on väga kõrge, siis ma väidan, et ühe maakooli pidamise kasutegur 36 000 eest on ka väga kõrge. Kaaluda jälle ma ütlen on raske. Nii et kasutegureidega on mujal ka. Ja nüüd ma ei saa ka jälle aru sellest jutust, et kui sa sead või võtad üles debatti, et kas see on mõistlik, kas see toob meile kasu, kas meie riskid on õigustatud, kas meie riskid on maandatud, siis teatatakse meile, et punkt 1 arutada ei tohi, punkt 2 kui arutada tahad, siis sa oled Eesti riigivaenlane, Eesti julgeoleku kahjustaja ja üleüldse tegelikult putinist. See on muidugi näitab mingisugust ütleme sellist instinktiivse käe liikumist Kabuuri poole inimestega vestluses, kes sinuga nõus ei ole, ütleks niimoodi. Väikese kööbelsliku mõtte või vabandust, see oli vist kööringlik mõtte välgatus, et igakord kui ta kuuleb sõnakultuur liigub käsi Kabuuri poole, Jürgen Ligil igakord kui ta kuuleb eri arvamust liigub käsi Kabuuri poole. Nüüd siin majas, selles samas Riigikogu koosseisus on avatud arutelu abielu tähenduse üle, abielu ära perverteeritud, tohtis avatud. Räägitakse, siit samast puldist on rääkinud, üks meie endine kultuuriminister on rääkinud sellest, kuidas mehed loomulikult saavad sünnitada, saab avada arutelusid, igasugustel teevadel on avatud arutelusid, isegi kui need on nii pöörased, et nendel ei ole mingit kokkupuutumist päris maailmaga. Isiklikult mulle ei meeldi, meie erakonnale ei meeldi, aga väidan täiesti kategooriliselt, et käsi ei liikunud Kabuuri poole. Et tuleb siis vaielda lihtsalt hullustega. Nüüd korra siis mõne sõnaga sest konkreetsest eelnõust ka. Piirkond oli jälle siin eile selline andekas termin lasti lendu, et piirkond on dünaamiline.
Muidugi on piirkond dünaamiline, tegemist on Lähis-Ida, aga seal on Kaini Aabeli aegadest saadik tapetud 11 ja kõiki, kes sinna kuidagi ka siis mujalt mailt on sisse sattunud. Ja see dünaamika on meil siin viimase kuu aja jooksul eriti hästi silmees. Pean nõustuma sellega, mis Martenem ütles, et noh, Liibanon on ju läbikukkunud riik, et see riik ei ole riik. Seda riiki, sellel riigil ei ole keskvalitsus tegelikult, keskvalitsus puudub võim suurte osade oma territooriumi üle, puudub võim tervete hulkade relvastatud üksuste üle. Noh, seal ei ole nagu mingisugust sellist riiki, nagu meie mõistame riigina, noh, lihtsalt ei toimi. Ta on põhimõtteliselt üks õnnetu maariba, millel üle kaklevad korraga iraanlased, türklased, süürlased, venelased, ameeriklased ja veel terve hulk hiinlased loomulikult ka. Veel terve hulk ja noh, ja siis seal on üks meie mees, kes ehitab võrgustiku. Ma mõistan küll, luureid peab olema. Mul on alati muidugi üks ja sama küsimus selle kohta, et miks me siin parlamendis peame tegelema ühemeheliste missioonide lähetamisega. See ei ole tegelikult ju niisugused missioonid ei ole ju tegelikult sõjalised missioonid. Et ju me saadame sõjaväelise auastmega mehi ühemehelisi sõjavägesid nii-öelda missioonidele Eesti riigi heaks tööd tegema ka ilma parlamendist läbi laskmata. Et saavad seal oma välislähetusrahad ja sotsiaalgarantiid ja kõik asjad saavad, et miks me selle peame siit parlamentist läbi saatma, aga kui mõngi mees läheb kuhugile, ma ei tea, Ladina-Ameerikasse või Afrikasse mingit muud asja ajama, et siis seda me siit läbi ei lase. Et see käib hoopis teisi kanaleid pidi. Mulle see ei ole kunagi aru saada. Ma saan aru, kui me saadame päriselt sõjalise üksuse, ükskõik, kas ta on rühmjagu või midagi suuremat veel, aga ühe-kahemehelised missioonid ma nendest aru ei saa. Miks me seda parlamendis peame otsustama üldse? Ma arvan muide, et eilse tänase arutelu tulemusel võibolla see muutub ka. No iga tahes. Mulle tundub, et see kogu see missioon on kahtlane. Ma teen ettepaneku meie fraktsiooni pealt eelnõu esimesel lugemisel tagasi lükata. Aitäh!